Nelimen ke Dhonsing Teron pu, pi pu nangke-ir ke sita Teron Pongsi puta nelimen chethanglo. Lasi ladak Chinthong alongri itum KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nangkahumri, lake Chinthong Arnam adak atur pen ilitum ladak pachun kanglong pakalo. Karbi Kurusar ladak thekser thekser akurusar atum do, sar-eng sar-eng akurusar atum do. Halahai akurusar atum pen lamthe ardi do jot jot alamthe nangthandun pen ning arongpiklo. Lapen la karkli kaphejo adhorom kapithirklakji aphan abang nanglitum Karbi Kurusar Chingrum Amei kepangdangpon abang ke kemepiklo pu alamthe longponsi ning arong parpiklo. Lasi ladak Chinthong alongri, Chinthong Arnam pen adak atur atum keklem kedam ansose Karbi Anglong chot kali, Karbi Anglong pen akaprek kaprek adet kedo-an Karbi aphan sitame kachethan chimumponji abarsai longponlo. Lasi neli la-ansi neli lam ington, kardom.